Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita lanjutkan kembali kajian kitab usul fikih dengan membaca kitab Syarah Mahalli di atas matan Waraqat dan Hasyiah Ad-Dimyati. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wal kalamu yanqasimu ila amrin wa nahyin. Nahwu qum wala taq'ud wa khabarin nahwu jaa zaidun wastikhbarin wa huwal istifhamu nahwu hal qama zaidun fayuqalu na'am aw la. Wal kalamu, dan bermula kalam yang qasimu ila amrin wa nahyin, terbagi ia kalam kepada amar dan nahi. Kalam terbagi kepada yang pertama kepada amar, yang kedua kepada nahi. Contohnya, nahwu qum wala taq'ud. Qum merupakan contoh daripada kalam amar. Kemudian contoh nahi wala taq'ud. Qum artinya berdiri, berdirilah kamu. Wala taq'ud artinya janganlah engkau duduk. Jadi kalam terbagi yang pertama kepada amar, contoh amar qum, dan yang kedua kepada nahi, yaitu wala taq'ud. Amar dalam bahasa kita sebut dengan perintah, sedangkan nahi artinya larangan. Kemudian yang ketiga, wa khabarin. Kalam terbagi kepada khabar. Nahwu, contohnya, jaa zaidun. Datanglah Zaid. Yang keempat, wastikhbarin. Kalam terbagi kepada istikhbar. Apa itu istikhbar? Wahwal istifham. Dan bermula dianya istikhbar itu adalah istifham. Istikhbar nama lain daripada istifham. Bagaimana contohnya? Nahwu hal qama zaidun, adakah telah berdirilah Zaid? Itu pertanyaan. Fayuqalu, maka dijawabkan atau dikatakan jawaban daripada hal qama zaidun dengan jawaban na'am, iya, ataupun dengan jawaban la, tidak. Jadi kalam terbagi kepada 4. Yang pertama kepada amar, contohnya qum. Yang kedua kepada nahi, contohnya la taq'ud. Yang ketiga kepada khabar, contohnya jaa zaidun. Yang keempat kepada istikhbar atau istifham, contohnya hal qama zaidun, yang dijawab adakala dengan jawaban na'am ataupun dengan jawaban la. Sekarang coba kita lihat di dalam Hasyiah Ad-Dimyati. Qauluhu wal kalamu yanqasimu ila akhirih. Jadi perkataannya musannif, wal kalamu yanqasimu fil jam'il jawami' wa syarhihi, tersebut di dalam kitab Jami' Jawami', yang merupakan kitab besar dan yang membahas tentang ilmu usul fiqh. Jadi ibarah di dalam kitab Jami' Jawami', al-kalamu yanqasimu ila talabin wa khabarin wa insya'in. Kalam terbagi kepada 3, yaitu kepada talab, kepada khabar, dan insya'. Fal awwalu, maka bermula yang pertama. Contoh yang pertama yaitu kalam talab. Itu contohnya seperti idrib wala ta'si. Jadi ibarah di dalam Jami' Jawami', kalam terbagi kepada talab, khabar, dan insya'. Contoh talab idrib dan la ta'si. Jadi masuk ke dalam golongan talab, termasuk ke dalamnya amar dan nahi.
Nah, jadi berbeda sedikit dengan yang ada di dalam kitab Waraqat. Kalau dalam Waraqat, kalam terbagi kepada amar dan nahi. Sedangkan di dalam Jami' Jawami', kalam terbagi kepada talab. Di dalam talab tersebut itu dimasukkan amar dan nahi. Wathani, dan bermula contoh yang kedua, yaitu khabar. Contohnya Zaidun qa'imun. Wathalisu, dan bermula yang ketiga. Contoh yang ketiga yaitu contoh kalam insya. Nahwu anta taliqun. Bermula engkau itu yang anti taliqun. Bermula engkau itu yang tertalak. Anta khurrun. Bermula engkau itu yang merdeka. Nah, jadi kata-kata anti taliqun ini merupakan kalam insya. Walaupun dia itu kelihatannya, zahirnya seperti khabar, namun dia bermakna insya. Jadi menginsyakan seseorang itu sudah tertalak. Kemudian anta khurrun. Anta khurrun. Kemudian contoh yang lain, laitali malan la'alli azurun nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada bagiku akan harta, itu harta. Mudah-mudahan aku menziarahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini ketiga-tiga ini adalah contoh daripada kalam insya. Kemudian pada qauluhu wa huwal istifham, pada kata musannaf wa huwal istifham, ay al-kalamu dallu ala talabi husuli surati syai' fi zihni min haitsu husulihi fihi. Artinya kalam, arti daripada istifham, kalam yang menunjukkan kepada menuntut hasil surah sesuatu di dalam zihin, di dalam pikiran. Min haitsu, dari segi hasilnya sesuatu di dalamnya pikiran. Jadi makna istifham kalam yang menunjuki kepada menuntut hasilnya surah sesuatu, gambaran sesuatu yang ada di dalam zihin, di dalam pikiran. Min haitsu husulihi fihi, daripada segi hasilnya dalam zihin. Fakharaja nahwu anlimni wa fahimni, maka keluarlah oleh seumpama kata-kata alimni wa fahimni, itu dia bukanlah istifham. Nah, kenapa bukan istifham? Izil maqsudu minhu usulut ta'limi wa tafhimi fil kharij. Karena bermula maksud, tujuan daripadanya, daripada kalam allamani tadi dan fahimni, itu bukan menuntut hasilnya sesuatu di dalam zihin. Nah, bukan menuntut hasil gambaran sesuatu dalam zihin, namun dia menuntut hasil ta'lim dan hasil tafhim. Menuntut kehasilan daripada mengajar ataupun memahamkan, di mana fil kharid, di dalam kenyataan, bukan di dalam alam pikiran. Sekian pembahasan kita pada kesempatan ini. Mudah-mudahan dapat dipahami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam bishawab.